No importa dónde estés, con estos tapones el silencio va contigo. Cuando solo quieres descansar pero el ruido no te deja, estos tapones para oídos me han ayudado a relajarme y dormir bien en segundos. ¿Escuchas eso? Exacto. Nada, solo paz. Te cuento por qué estos tapones son un game changer para dormir, viajar y concentrarte. Primero, tienen la tecnología Zero Sound, así que cuando me los pongo, el mundo desaparece. Bloquean hasta 38 decibeles de ruido, lo que significa que el tráfico, los ronquidos o la tele a todo volumen ya no son mi problema. Hazlos churrito y póntelos, literalmente se moldean a tu oído. Y la espuma es ultra suave, así que olvidas que los llevas puestos, hasta que despiertas sintiéndote como nuevo. El silencio nunca se había sentido tan bien. ¿Listo para dormir mejor? Pruébalos y experimenta la diferencia. Suscríbete para ganar 200 pesos de descuento y un ebook gratis.